My people, Yul Edochie and Judy Austin need to be stopped. They keep going on rampage, doing things that are illegal, that are against the society. But nobody is saying anything concerning it, my people. Na that one dey really, really vex me o. Hey, wahala. Now this one wey dem don catch, the thing na even be say Yul Edochie and Judy Austin, na their own children na dem dey carry use for sacrifice. Oh, my people, this one really shock me o. This one really shockalize me. When I hear this one, I say, ah, no, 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 no. This is not fair at all. Yul Edochie and Judy Austin no get any form of human sympathy at all o. My people, these people are really dangerous. These people, dem dey really do a lot of things wey be say most of us, we go dey, these are things that if you see am say even people wey be say dem get heart like stone, dem no go fit carry am do am o. My people, now this one na, e don change now. No be Judy Austin dey go hospital, no be Yul Edochie dey go hospital. Nobody, no spirit now dey flog any spirit, no dey flog anybody now. Now na the children, the children of Judy Austin wey dey miss, wey dey lost, wey dey do this, wey dey do that. My people, all this thing get connection to the death of Kambilichukwu. I go give una all the gist, but make una wait first. Make I welcome una come back to my channel at Gist Central, where we dey give una all the latest gist and updates concerning the entertainment space. So if you never yet subscribe to my channel, abeg go make you subscribe by clicking on that subscription button wey dey in front of you. No forget to also like our video, comment, and also share. Subscribe o, abeg, abeg. So my people, make we go down to the gist wey carry me come this platform, because the matter don dey big, e don dey swell me for head o, e don dey swell me for head, my people. Remember when Kambilichukwu died, during that period wey be say Judy Austin, we dey always get reports of how Judy dey go hospital, in and out of hospital, and how Yul Edochie use all the small money wey he save up go dey pay hospital bills for Judy Austin, for Judy Austin mama, for himself sef wey dey go hospital. My people, no be small torment wey Kambili give Judy Austin that period eh. It was really, really severe. The thing come dey miss Yul Edochie, my people. Yes, so before Yul Edochie, after Judy Austin, na Judy Austin mama, then e come enter Yul Edochie. E come dey torment Yul, dey torment am, dey torment am. Wey e come dey find different baba, different herbalist to carry cure am, to carry stop the spirit to dey haunt am. Because, my people, the thing come really worse for inside. Now, my people, the issue wey carry me come, the issue wey dey give me bother, wey dey bother my mind now, na the aspect of wey be say the children wey Judy Austin born for Mr. Obasi, na im dey carry use as sacrifice, my people. The matter don really tire me o. First of all, na Mr. Obasi and Judy Austin first daughter wey come dey miss. After e come dey miss, you come hear say we no come dey hear anything about the matter again. My people, wey be say Mr. Obasi come talk say na Judy Austin first come carry am comot o. Say after then, he never see him pikin eye to eye. After he don beg Judy Austin, he don warn am, he don do all the things wey he wan do tell Judy Austin. Judy Austin say she no go tell am the whereabout of him pikin, the whereabout of the girl. My people, no be small fight o. The kwanta was really, really too much. Wey be say Mr. Obasi come dey ask, dey solicit for help, make people help am o, based on wetin dey really happen. Wey be say speculations come dey come o, people come dey talk say yes, see wetin really happen. Say Judy Austin and Yul Edochie don carry that one, dem don use am go do one or two evil, evil things. My people, all this one na just to chase the spirit of Kambili wey dey pursue them. Yes, more my people, because the plan na be say Yul Edochie go do the evil wey he wan use Kambili do. When he use am, that one he go come dey fetch am power, he go dey fetch am money. But my people, dem no tell am the consequences. So see as the thing dey fetch am power, dey fetch am money, he go also dey fetch am torment. E go dey fetch am troubles. Yes, my people, plenty, plenty of troubles na e go dey fetch am. Na the one wey dem no tell am o. Yul Edochie is don now making it. He don dey act movies, don dey do a lot of things, but Yul Edochie is suffering inside. Like, that man is having a lot of torment. Na im make he don dey do all possible means. He don dey do all possible things just to make sure say at least the spirit go stop to dey torment am. My people o, like they say, there is no peace for the wicked. One day, one day, Yul Edochie will be put to shame, and all the perpetrators of evil against the death of Kambili and also the death of other innocent people wey dey connected to this particular issue in one way or the other. One day, there will be justice for all of them. Now, my people, na the issue of Star Dike. Hey, my people, Star, yes, my people, Star, oh, Star wey be Mr. Obasi son, Mr. Obasi biological son, wey Yul Edochie come dey claim. Ha, my people, that one now, we come hear say the Star Dike has been rushed to the hospital. Hey, my people, no be small matter o. Ha, God, wetin dem don do use that small pikin do, innocent pikin o. My people, I know say dem talk say the children will have to suffer the sins of their father, but at least it's too early na. Abi Judy Austin and Yul Edochie don carry am go do another thing wey dem no suppose do? Hey, my people, the news don dey shortalize me for here o, because I come dey pray for Star, because that one no too know anything. Why Yul Edochie and Judy Austin go decide to take on this evil step, go decide on take on this evil, evil and stressful step, this process in trying to get what? Fame for themselves, in trying to get good things for themselves, not knowing that at the end of the day, they are also destroying and damaging others. My people o, Yul Edochie and Judy Austin fit go to any extent just to get material things. For the acquisition of material things, Judy Austin and Yul Edochie can go extra, extra. My people, when I say extra, they can do the undoable. They can move the unmovable. They can kill the unkillable sef. Huh. My people, no be small thing o. That wey be say Star Dike don go hospital. Well, God, only God know wetin dey happen to am, whether na karma dey happen to am o, or whether Judy Austin and Yul Edochie don carry bad thing, carry give the pikin. We no just understand. All this child missing, all this child abuse, all these things wey dem Yul Edochie dey do. My own question na be say, abi the government no dey see all these things wey dem go carry put their mouth, dem go chook mouth talk wetin dey really happen, or how dem go fit stop these people? Because my people, until they are put behind bars, the whole society is in grave danger. Yes, so they are in grave danger until Yul Edochie go and Judy Austin and everybody wey dey get hand, my people, because everything dey connected. All those things are connected. Because of say Kambi still dey worry Yul Edochie, Yul Edochie don dey find all possible means to make sure say e dey free last last from Kambilichukwu. Because my people, Kambi spirit na very, very strong spirit. That spirit that wey be say e dey fight any fightable and e dey do any doable, just in the quest of material things, just in the quest of say of pleasurable things, of vanity. Na im person fit get mind take another person life. Ha! My people, things dey really happen. People dey do evil things. People dey really do evil things for where all this news dem dey o. Because I no just understand why a man or a woman go fit get mind take im own blood, kill im own blood. Ah, Judy Austin sef na im be the main culprit, because I no just know why woman go, the pikin wey e carry for im belle for 9 months. My people, Judy Austin, I don dey doubt if na Judy really carry that pikin, really carry Star Dike, because for Judy Austin to just give free will, my people, for Judy Austin to just tell say, okay, aya, make we use this one for sacrifice. Ah, e mean say that person heart dey for back. That person heart dey for back. Even if say the mama na witch, even if say the mama na wizard, she no go like wan kill im pikin. But this Judy own, oh, okpokpo, okpokpo, no be small thing o, because the matter, e don dey be as e be. The matter don dey get too much, and we really need to put a stop. Na im make every time we go dey always dey come out, dey show our support. We go always dey come out, dey do our own part of the biddings of wetin go suppose, or wetin suppose to happen, how the thing suppose be. Ah ah, because the thing don dey get too much. It's now getting too much now. This one now no be only May Edochie wey dey in danger o, but every other person wey dey related, wey dey connected to anything wey Yul Edochie and Judy Austin dey do, because the two of them don vow say nobody, anybody wey stand in their way, na 6 feet below the surface of the earth. Yes, so 6 feet below the surface of the earth. And Yul Edochie, like I say, can go the extra mile to do what he wants to do, just to get pleasurable things for himself. Because he go dey see say he don chop money, how he go fit dey, no, o. My people, the matter don long, the matter don too much. I go still leave una for here, make una turn on una notification bell so una go dey notified if I drop any particular news or gist concerning this matter. So I go leave una for here. Thank you, God bless you, and have a nice day.